Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan, Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden güzel görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan ikili Adın Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Zehra ve Ömer olarak sevilen çiftler hayranları tarafından sevilmeye devam ediyor. Güzel görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.